Efesionan kapítulo kuater, e versíkulo 31 i 32 ta bisa, Laga tur amargura, furia, rabia, griteria i kalumnia wòrdu kitá for di boso, huntu ku tur malisia. I sea kariñoso ku otro, miserikordioso, pordonando otro, meskos ku Dios den Kristu tambe a pordoná boso. Laga nos resa. Nos Dios di amor, nos ta aserká bo trono di amor awe pa pidi bo yudansa pa nos por sigui lucha. Hopi ta e kosnan ku ta sosodé den nos bida i nos no tin forsa pa laga bai. Hasi nos kòrda ku tur kos ku sosodé ta pasa pa un motibu i abo so sa dikon, o Dios. Duna nos forsa pa laga bai na rabia, griteria i tur sorto di maldat. Yena nos bida ku mas di bo kariño i amor pa duna nos e forsa pa pordoná esnan ku a hasi nos daño, meskos ku abo tambe a pordoná nos, o Dios. Siña nos kon pa laga bai i kon pa laga abo tuma kontrol di nos bida. Ta nos orashon den e presioso nòmber di Kristu Hesus. Amèn.